Satu benda yang akan dirasakan oleh semua benda yang hidup dekat muka bumi ni, kawan-kawan sekalian. Kita sebagai manusia ni terhad akal fikiran kita. Kita tidak tahu bila waktu kematian kita. Pasal itulah kita kena bersedia. Tapi orang sekarang ni mereka seakan-akan tahu bila diorang mati. Diorang cakap, aku nak tunggu dapat hidayah dulu baru aku akan berubah. Kita mungkin boleh cakap lah, aku akan hidup 50 tahun lagi. Tapi pastikah kita, kawan-kawan sekalian, dengan apa yang kita cakapkan tu? Mungkin hari ni kita cakap 50 tahun lagi aku akan hidup. Sedar-sedar pagi itu kita dengar tangisan ibu kita. Kita dengar tangisan ayah kita. Kita dengar tangisan daripada sahabat kita. Kerana apa yang kita lihat di hadapan kita adalah mayat kita sendiri, kawan-kawan sekalian. Masa tu, kawan-kawan sekalian, roh kita akan dibawa naik ke langit pertama, kedua, ketiga, keempat dan melepasi langit ketujuh sekiranya kita beriman. Tapi kalau kita tak beriman, kawan-kawan sekalian, kalau kita mati dalam keadaan yang belum bertaubat, kawan-kawan sekalian, malaikat penjaga pintu langit pertama takkan benarkan kita masuk, kawan-kawan sekalian. Takkan bagi kita jenguk sikit pun. Dan malaikat yang bawa roh kita masa tu, dia akan lemparkan kita daripada langit pertama ke bumi. Lihatlah betapa hinanya diri orang yang tidak dapat bertaubat sebelum mati, kawan-kawan sekalian. Setelah mayat kita dimandikan, dikafankan, disolatkan, ditanamkan, ditalkinkan, akhir sekali bila tapak kaki terakhir meninggalkan kubur kita, kawan-kawan sekalian, masa itulah masa yang paling gerun dalam hidup kita, di mana kita akan didatangi oleh dua orang malaikat yang akan dudukkan kita dan tanyakan kepada kita, man rabbuka. Yang jawab dalam kubur nanti bukan kita, kawan-kawan sekalian. Amalan kita yang akan jawabkan untuk kita. Dan sekiranya kita beriman, kawan-kawan sekalian, amalan kita baik dekat muka bumi, kawan-kawan sekalian, lidah kita sendiri akan jawab, Rabbi Allah. Minta maaflah, kawan-kawan sekalian. Tapi kalau kita bayangkan diri kita sekarang ni, kawan-kawan sekalian, lihatlah, sentiasa menghalalkan yang haram, menaik-naikkan benda haram. Semua benda yang haram kita lakukan. Semua benda yang Tuhan suruh kita jauhkan diri, kita dekatkan. Semua benda yang Tuhan perintahkan, kita langgar. Agaknya macam mana nanti, kawan-kawan sekalian? Ketika itulah lidah kita akan keluh, tidak dapat jawab apa-apa. Malaikat akan angkat tukulnya dan akan hempas dekat kita. Kuatnya hempasan ni, kawan-kawan sekalian, hancur gunung, kawan-kawan sekalian. Cuba bayangkan badan kita yang kecil ni. Masih lagikah, kawan-kawan sekalian, kita nak sombongkan diri kita dengan Tuhan kita? Masih lagikah kita nak jatuhkan diri kita dalam kejahilan, mengabaikan yang halal dengan haram, melanggar apa yang diperintahkan? Allah tak rugi sikit pun, kawan-kawan sekalian, kalau kita langgar perintahnya. Yang ruginya adalah kita sendiri, kawan-kawan sekalian. Dan kepada sesiapa yang suka jadikan hidayah sebagai punca korang tak berubah, ingat, kawan-kawan sekalian, ketika penghuni neraka dicampakkan ke dalam neraka, malaikat yang menjaga neraka tersebut akan tanya dekat diorang, tak pernah ke datang peringatan dan amaran kepada kamu masa dekat muka bumi? Diorang sendiri cakap ada datang peringatan, tapi diorang sendiri yang mendustakannya. Penghuni neraka ni sendiri mengaku, kawan-kawan sekalian, amaran dengan peringatan datang je dekat diorang, tapi diorang cakap masa tu Allah tak turunkan apa-apa dekat diorang. Hidayah tak turun, hidayah tak turun, hidayah dah turun, cuma kau yang tak ambil dan amalkan, kau yang tak fikirkan. Akhir sekali bila kau ditarik dan dihumban ke dalam neraka, kau sendiri akan cakap, kalaulah aku dengar atau fikirkan peringatan atau amaran tu, mesti sekarang aku takkan duduk dengan penghuni-penghuni neraka ni.